Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pakala kamutemute Mzuzu ikhala ili pano, Northern Region ikhala ili pano. Mwina mukutha kuona kumbuyo kwangako nsanja yoyambirira ikuyima kuyamba kumangidwa pamalo pano, kenako pabweranso nsanja yachiwiri akuti pakhala nsanja ziwiri pamalo pano. Mwina nzanga Ken Kukada, mwina Amalawi amene akutionera kunjako ayembekezere zotani kuchokera malo ano mmawa pamene mkango His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akuponda malo ano. Tuyambirira Malawi mawa ibigeze nzime sana zone kweyayi chifukwa wiko sei masuku ambuyo yakhala kuyankhula APM sakutuluka ndi kutuka kwa APM mawa kukuthera pano pa Katoto Cloud ndi Malawi ibigeze nzopsa kwambiri zimene sana zoneko chambire cha ambiri ya ndale Malawi muno mawa kazi nzoti sana zone kweyayi. Taona dzuloli Professor Arthur Peter Mutharika akuchoka mu mzinda wa Lilongwe kuyenda pang'ono kuyima pakasungu panali china ntindi cha wanthu chimene mwina sizinachitikepo kumbiri ya dziko lino. Even awa amene akulamula akafika malo amene achawa sizikhala ngati mene zinalili dzulo. Achoka pamene paja afikaso pa Nkhamenya panalinso china ntindi cha wanthu, kuchoka pamene paja akafika pa agenda pamenenso panali chikhamu cha wanthu. Mwina iweyo nzanga Ken Kukada, mwina zimene zijazo zikhoza kupereka uthenga wanji kwa Malawi Congress Party? Pamene paja zaonetsa kuti APM ali ndi chikoko chambiri, anthu akumukonda zigawo zonse. IMCB amayankhula kuti Central Region ndi yako, koma taona ife APM akuchoka ku Mangochi anayima pa Nchewu, anasemanso pa Thangi mzinda wa Lilongwe, koma ndi anthu zonyadisa kwambiri chigulu cha anthu muthamangirepo kumuchangamira zomwe zoti APM akukondedwa mbali zonse. Sakutengedwa zoti kundu kwa MCB ya Central Region panopa yavomeza kuti APM ndi amene amuvotere pa 60 September pano. Wabwera iweyo dzulo mu mzinda uno wa Mzuzu wata kuona wakumana ndi anthu osiyanasiyana, wayankhula ndi anthuso osiyanasiyana muno mu mzinda wa Mzuzu chigawo cha kumpoto. Anthu akutinji za Professor Arthur Peter Mutharika pamene waponda malo ano, komanso mawa pamene akhala kuponda malo ano chimodzimodzi pamodzi ndi running mate Justice Dr. Jenny Ansah komanso a second vice president olemekezeka Enoch Chihana. Zanga Robert ndakhala ndikusungulira yambira dzulo usiku mama osewu ndakumanda anthu osiyanasiyana, mabizinesi osiyanasiyana, anjinga za moto, anjinga za kapalasa, ama business ophika mandazi ndi zina zambiri zoterozo. Koma aliyense akungotena za APM kuti iwo atopa ndi mavuto amene ali pano, akufuna economy ibwerere mu dziko muno, afuna akwanitse kumakhala ndi chakwanira. Anthu ambiri mu mzinda wa Mzuzu saname pano ambiri akupanga endorse Peter Mutharika kuti amene amuvotere pa 60 September pano. Zanga chichulukeni Professor Arthur Peter Mutharika pamene amalaka kuti Professor Timoni anadekha wangotuluka Professor ndikulupirira pano pa landscape ya ndale siliso chimodzimodzi kuno ku Malawi. Nchifukwa chani Professor panopa zili ngati chimodzimodzi golide? Chifukwa ena afika poyankhula kuti olo Professor atadasa atuluke koma ife tikamuvotera. Why Professor now? MCB anali ndi mantha kwambiri, amayankhula mabodza kwa anthu fa APM akumuopa. Iya APM akudwala, APM izi ndi zinthu ndadabutu atuka APM wongolotuka APM kukamposo MCB pano wadekha anthu ali chete akudabuta kuti munthu yati mati saima soja fa manezo saima ya ndadabona kuti ya chinati ndi anthu chamula ndira akuoneka wathanzi bwino APM ali bwino ndipo pano MCB ndi mantha kwambiri, ali ndi mantha kuti boma lili basi lapitiratu basi sapanga so chita chiyosa MCB ya. Ndaonapo ma social media uyu social media influencer Onjezeni Kenani wafika polemba pa page yake kuti kupepesa kuti Professor chonde kakhaleni basi takuonani. Nchifukwa chati zafika pakana poletsetsa Professor kangotuluka kumakhazi zodabwisa kwambiri akenani akuti Professor chonde kugwada kuti kakhaleni chonde Professor akuonani. Lasokonekera ziko labalalika fosi zimene anthu amayembekeza iya fatu APM kutuluka Lilongwe mnali holiday anthu ndi ma business anayi makayi kuyimitsira akaona kuti yayi sizidakatheka kuti anthu akhozopanga amene amaganiza nga business so APM iyayi ndi chikoka chodabwisa kwambiri tikumasiyanisa nda president ali panowa yo chiyosali nacho koma iyayi zikuwavuta ndi tutaona maliso pamene akupanga makhala anthu owerengeka koma APM paliponse pamene wayima pamakhala china ntindi cha anthu so izo kuti iyayi Onjezeni Kenani woyonera patali wayiwerenga ona kuti iyayi ndi malakwisa ndipo ndi malakwisa ndifaona kuti iyayi ndipepese kwa APM kuposo tuka lino anene naso kulodi mkango upitire kutuluka kapena tikautsekere so izo aliyese akuvomeza kuti APM ndi amene atilamulire. Mwina Amalawi tingokufunsani mkango upitirize kutuluka kapena usatuluke? Tingoyankhulanso ndi olemekezeka ngobwera achifundo Makande amene ndi director of campaign. Is it director of campaign? Is it director of campaign ku chipani cha DPP tili pano
maite tili pano pakatoto lero olemekezeka Amalawi ayembekezere zotani pamene mkango ukhali kufika malo ano mawa pana kampeni tikumaliza nokha mwaona kale kuchoka ku Lilongwe kudusa mwa agenda Kasungu lero tili kunzuzu zimene aone pano anthu mawa sadaonepo yayi tizazisa mawa pano ichi ndi chitsimikizo chonena kuti munthu uja basi watuluka dziko liwatenga zimene aone pano pa Congress mawa sadadzionepo yayi kunoko ndi ku Northern Region tikukumbukira tokha mmene DPP zinalili kunoko in 2020 kwamene atilandilira panopa ndi chizindikiro chokuti anthu panopa asimikiza ma mistakes amene anapanga andi munthu yekha amene angalipulumutse dziko linolo ndi Professor Arthur Peter Mutharika ndikuti Amalawi ayembekezerenso zosiyana ndi zimene zinachitika last time Professor atafika pano pomwe pano pakatoto ndi zosiyana kwambiri mawa pano pali zipani za ku Northern Region muona pano mawa afford muona pano bale wathu iwa kumpoto muona pano achina Richard Soya mawa ali patipo pano anthu amene ajaonda anthu akuluakulu kunoko ichi ndi chizindikiro chimodzi chimene anthu amene sinali nawo mboyomo manipeza kwa pano azindikira zokuti tikuyeneka kugwira ntchito ndi Professor kuti tilipulumutse dziko linolo kunkhanza za Malawi Congress Party chifukwa ichi sichisankho choti tungofuna kuvota cholinga choti ife tilowe mboma koma tikufuna kulipulumutsa dziko kuchokera kunkhanza za Malawi Congress Party nawo pogwira ntchito imene sitingakwanise tokha DPP tikuyeneka kugwira ntchito ndi abale athu amene ali zipani zimene zingati afford and zipani zina zimene zikutithandizira mulendo umenewu chifukwa chimene chimuona kuti kampeni yathu ikhala yophweka chifukwa ntchito yesu tikugwira tokha yayi ndi chitsimikizo chachikulu Amalawi achiona kuchokera panopa mawa lino taonapo president auja zake alibe mlandu akukamba zinthu ngati kuti akupanga align ndi zipani zosusa ngati za DPP Amalawi ayembekezere kuti mwina auja zake kuzopezekaso pano mawa palibe confirmation yokuti auja zake apezekaso pano mawa koma chimene mungadziwe palibe munthu amene angayankhule zosemphana ndi zimene DPP kuyankhula auja zake anali mboma moma aonatu zonsezi zimene akuyankhula zichaona andi akuyankhula chonchi cha munthu anali chani mboma sakuopa aso yayi boma lakelo likupitirira apa likulamulabe lichosedwa inde mu September munomo pa 16 September koma ndi munthu mmodzi mwina amene akanakhala kuti akuopa chifukwa tuwaona chilungamo mboma mochi ndi zimene akuyankhula auja zake alibe mulandu zimene tikuyankhula ife DPP message yake ndi imodzi boma la Congress latani kodi lalephera andi ndi chikhupero kuma mapetopeto kuno tikamafika kumapeto tonse tikhala malo mozi kuti tsavotereso yayi awati ngonyemenya kamozi azipita palibe so ifo chovotera kawiri yayi ndi tumbo yanga taona 12% yakafukufuka kutuluka kuti palika margin kenaka ka 12% ya anthu amene ali undecided sanapenge chiganizo kuti azavotera ndani pano pa ndembeze 12% yomwe ichi kapani nasinza anthu amene ajawo muyembekezere tikuchoka kumene watuluka Professor kuja chifukwa anthu amene ajawo always amakhalapo and amafuna aone kuti kumene tikuyeneka kulowera ndi kutiko manipeza so message imene akupereka Professor ndi chipani cha DPP ma wiki atatu amene asala wawa ndi message imene tikufuna kuti that undecided vote ipange no chiganizo choti ikavota chifukwa kusavota ndi kuvota komwe mavuto amene tikumana nawo palibe fo chonyanyalira kuti ndikakhala pa khomo sindivotera yayi akuyeneka apange chiganizo koma anthu amene tingapangise kuti anthu ajapange chiganizo ndife anthu amene tani andani amakhala ali ndi dzikayiko zina zake zimene zili zochepa so we need to give them hope kuti akavotera DPP zimene tikunena ndi zizi and boma linolo tilitani kodi tilipulumutsa mbuyanga iniyo mungodikira muone zimene chitiko chokera mawa lino ndikamakamaliza mpaka na ku Southern Region and decided voters seje kajoka bwana aira menya chinthu chikamozi siru kubwereza atitsi fomo ngotenga decided vote cha ndikuphatikiza ya full barometer 60% mene Congress iona zoti sidaonepo chakacho tifuna divo chokera kwa ino kuti panopa mwazipasa ma percentage ati after afrobarometer ndi ena onse atakupasani ma percentage ochoka pano mukuzipasa angati afrobarometer inativeza kale kuti tili pa 43% chimene tikufuna ife ndi zipani zina tiyenderere mozi 43% ija ikwere ifike pa 50% ndio titenga decided vote ija ibwereso pompa chapo abwana palibe so ifo kuti tizipitira soka vota kachiwiri chinthu ichi chingophaka mozi tithane nacho ife yotokha kampeni imene tikupanga ndi zipani zina zimene tikuyenda nazo even zipani zina za opposition zonse zikuyankhula message yofanana palibe tikuyankhula message yosiyana tikuyankhula message yofanana ndio boma la Congress lalipera andi tikuyenera tapulumutsa Malawi pa mavuto amene akumana nawo mbuyanga iniyo mungodikira chisankho ichi chikutha September sitikuvota soka kachiwiri pamene tikuchimaliza kucheza kwathu tiyembekezere second round voting kamene ka first round yomwe first round chisankho chikutha palibe kuvuta kawiri tizikavota soka kawiri chifukwa chani
tizizunzikaso kumabweraso mapangaso misonkhano ngati anthu akudziwa mavuto amene akumana nawo bwana. There is no point yoti tizakhaso tikupanga campaign as if anthu sakudziwa ya akudziwa mavuto amene tikumana nawo, and ifeyo ngati anthu andale ndi anthu owalimbikisa anthu aja kuti avote and akavota zimene akumane nazo ndi izizi chipulumutso chimene chichokera ka ifeyo kwa profesa kwa anthu aja ndi chani. That's what they want to hear from us. That's the message imene tikuyeneka kuti tizipereka kwa anthu aja manivesa, and sangamveso message imene ijayo kuchokera kwa mtsogoleri wina aliyense kupatulapo Peter Mutharika. And pano palibe so chifukwa kuti anthu adzibwerera mbuyo akayese. No, why we are saying Peter Mutharika chifukwa chani tikumuziwa kaya amene anayendesera dziko lino ndeti zipita tizikayesaso ndidzaja kwera zomwe zitu zoyesa tiyese mavuto ake ndameta kumana nawo panopo. So panopo situfunaso zoyesa yayi angokhalapo munthu amene akudziwa atipulumuse ndio vote imene ili chaka chinocho ndithude. Tathokoza kwambiri olemekezeka, tifuna zabwino zonse. Ziko ndi mmene tikuchitira kuno kunzuzu pamene tikucheza ndi adindo osiyanasiyana maka pamene tikuzaonerera ntchito yomanga nsanja zimenezi. Tikuti nsanja zimenezi si nsanja imodzi, ndi nsanja ziwiri zimene zikumangidwa pano pa Katoto Freedom Park. M'bale wanga tabwera pafupi tifuna timve kuchokera kwa iwe kuno a profesa mwalandira motani. Tanda ndishimwemwe kwambiri siku la 2016 pa 16 September tukuona ngani ndikuchedwa kwambiri. Utembenuko uzayangana amalawi huko, amalawi ndamene akukuona huko. Tafuna kwa sababu mbona somveka a profesa mwalandira banje. Taenda buno kwa basi. Moyo unaishi mwemwe zota tachoka pa pauti pa usiku cha 10 o'clock. Tatipata ona atati. Amengote atati sakuyenda, tati ango kwawa, tati yayi. Talimao tikango zambiri. Moti pakati panopa I'm very happy. You are very happy. I'm very happy and I'm very proud. Kwa basi. Makonzea uzavota. Kuzavota hii ndio tikuona ngati siku ni kuchedwa kwambiri. Mbona ngati September kanako khalao mawa. Tikavotele madara ape zimena mapanga. Pale panopa ndiona na chimwe mchere mpaka kagora 10000 pakati mosi. Ndizoona. Azama tata anasa 100 kwacha. Leo 1.5. Zoona zimenezo. Moti kuona ngati kuchedwa akapa mimi nachokepo. Alito pesa. Kwa kumpoto unali mademo, pale mademo aja tijai, mademo timango wala kuira madara. Timango wala kuira, timisini utikati kukutoko za karotani. Sasa ibingo amena kuti chisime chima ziko chikatani chikapwera mazi. Apo pantazi oto madana muntu wabwino abwerere poso. Ndiye bwana. Ndiye no patakali pano His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akukuonani. Apasane utenga a Professor Arthur Peter Mutharika pamene mawa akuzaponda pano. Mwala nkhula zotane a professor. Bwana kumene muli koko. Imo kungo kale mtima pe. Ifeti aba tichwamenya toka wawa. Hii ndi ana wa. Munanena kuti zama bigi. Simmanama 2019 ija hii zama bigidi. Moti kumene muli koko. Ya ingodekani. Ifeti talana wameneho. Utenga kwa Nyamata anzanu mwina amene amakuona ngati kuvota nkosafunikira mungalimbikise motani pamene tikupita pozisango pa 16 September. Amene ndikulimbikisa kachikene kuti akavote. Chwa kuvota ndi ufuru wawo. Ngataka vote ndi pamene ndio awani wosavutika ngoma saka vota niti awa azabe asuma vote koma ko vuta ko akavote nditu ndikwalimbikisa kachikena akavote nditu. Tathokoza kwambiri ndi mmene tikuchitira kuno tikucheza ndi anthu osiyanasiyana nzika zosiyanasiyana kuchokera kuno kumpoto kuchokera pano maka pa Katoto Freedom Park pamene mkango His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale ali pano mawa pamodzi ndi a running mate awo Justice Dr. Jenny Asa SCC akhala ali pano komanso Enoch Kanzingen Chihana mwana wa simbi ya moto second vice president akhale ali pano mawa kuzafotokoza mfundo zawo zimene amalawi awavotera chifukwa chani komano pa kuzera pa osameta kanthu tikuyankhulana nawo kuno akufotokoza kuti anapanga kale chiganizo chozavotera mgwirizano umenewu amati Blue Alliance. Blue Alliance ndi zipani zitatu kuli DPP kuli Afford komanso Liberation Party ndi mmene anapanga mgwirizano umenewu komanso tacheza ndi adindo akufotokoza mwamvemvemve kuti chitseko sanatseke zipani zina zili zololedwa kubwera kuzakhala limodzi ngati zipani chimodzi kuzaumbola amalawi. Ndikulandireni olemekezeka kuchokera ku Afford. Ine ndine Wisdom Gondwe wa Director of Protocol ku chipani cha Afford. Kuchokera ku Afford pano pakuyaka moto akuti mawa amalawi mwapasa utenga wotani lero pamene akhale akugona kuzazuka kuti azaone kuchokera pano kuti palinji pa Katoto Freedom Park.
pakatoto mawa pakhala zinthu zoopsa kwambiri, ndipo kusintha kwa Malawi ayembekezere kuti kwayamba mawa chifukwa Blue Party Blue Alliance imeneyi yatsa moto ndipo tikulowa mboma, ndipo achakwera ndi anthu awo apakire akupita. Chiyembekezo chimenecho Amalawi chiyambe mawa. Achakwera apakire ndi anthu awo azipita, inu mukutero azipita chifukwa chani? Awononga zinthu kwambiri, ngati kuli president pa history ya Malawi amene wawononga zinthu zambiri ndi Chakwera ndi boma lake. Chifukwa Federeza nthawi imene apita ali mboma timagula 20,000, koma pano Federeza 23-21 tugula 170,000. Munthu wopalasa njinga akagula akaiteka kuti ndalama yoti akagule Federeza. Ndipo mdziko muli njala yoopsa chifukwa anthu timadalira kuti tikagula Federeza tipeza chakudya. Amalawi Kamuzu adanena kuti chuma chili nthaka, zimene zidatha. Inuyo Blue Alliance pa 16 September pano Amalawi zikachitika mwayi kuti akusankhani Blue Alliance kutenga boma. Mwina ndipatipati pamene mukuona kuti paonongedwa kwambiri pamene mukufuna kuti Blue Alliance mosogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika akakonze. Nkhani choyambirira munthu ni chakudya. Tiyeneke choyambirira tidzakoza kwa agriculture. Tikazakoza kwa agriculture kenako tidzaona kuti forex ikuyenda bwanji. Chifukwa kopanda forex boma silingayende. Zinthu zakhala zikusowa ngati mene mafuta akusowera. Mafuta tizakoza kuti mafuta azakhale pena paliponse. Blue Alliance takoza zimene. Takozanso ndithu zoveka bwino kuti ana ambiri amayamba standard 1 kwina konseko alipira bwino school fees koma mwina mayeso osalemba chifukwa cha examination fee. Blue Alliance yathesa ma school fees from standard 1 mpaka na form 4 kulibe no examination fee, anthu azikhala fulire. Blue Alliance takoza zimenezi. Ntchitonso zikuzapezeka chifukwa kwa agriculture chakudya tikazakhala kuti tini chakudya chambiri tizalemba anthu. Komanso Blue Alliance imeneyi izachepesa kulimira makasu, tizalimira matrekta, mapamu inputs azakhala wochipa. Ndiyeno pa 16 September tikupita wina isakuziwa tikupita kuzisankho. Kuno timamva malipoti akukambira zambirimbiri kuchokera kuzipani zina ngati ku MCP akukamba kuti kunoko DPP kulibe mpoto akuti ndi MCP. Kuno MCP ilipo? Achimwene MCP ili ngati njoka yoti mwaidula mutu koma ikupupa, amene aja akupupa nthawi yawo inata. Kunoku muona mawa Peter wa Mutharika amene anthu amulandirire. Amulandira motani Professor? Ndipo amulandira mwachikondi kwambiri, ndipo Amalawi mudzaonerapo kuti kodi munthu ankamunena uja kuti akudwala sangayende mawa akulankhula pa mwambavu. Ndipo dziko lapansi lizadziwa kuti MCP niyoipa, MCP ndi yabodza, because this MCP is the party of death and darkness. Pamene pakucheza kwathu mutamemetsa nzika zonse zakumpoto muchiyankhulo kwenikweni chochuka kuno chitumbuka kuti mkango uli pano. Amemezeni anthu amenewa mchiyankhulo chimene chichi kuti anthu azabwere pano. Vamalawi monse vaise kuno kumpoto mwize maunyinji winu. Munthu wakuti akatiombola kuti kota system ya mala ni mwene yuyu alije sankho mwize timfikirire tizakamuone na yonso azakatione. Yes, naonga chomene. Yewe taonga. Ndi mmene tikuchitira kuno kumpoto tikucheza ndi adindo osiyanasiyana maka pamene tikukonzekera kuti mkango mawa uli pano pamodzi ndi running mate wake komanso second vice president Justice Dr. Jenny Asa running mate komanso Enoch Kanzingen Chihana mwana wa simbi ya moto azakhale ali pano kuonekera kuchita ntindi cha Malawi chimene chisonkhane malo ano. Pastor Shumba tili pano pakatoto, bwera ndi pafupi, tili pano pakatoto. Amalawi ayembekeze zotani kuchokera kwa Pastor Shumba pamene mwaponda pakatoto lero? Tingoyamika Mulungu kuti walolaso kuti tsiku la lero tipezeke pano pakatoto Freedom Park. Zimene takhati kuyankhula mbuyo monsemu makamaka ine ngati activist anthu samandimvesa kuti ndifuna ndinene chani. Muno zimene zamba kuoneka dzana kuchokera kwa dadi kuchoka ku Page House kufika mu mzinda wa Lilongwe, dzulo kuyenda mzinda wonse kuchoka ku Lilongwe kufika kuno kumpoto mu mzinda wa Nzuzu zapherezera, ndipo Amalawi okha amene kunena kuti sono boma lija akutenga nomwini wake Professor Arthur Peter Mutharika. Pachati musayo kuti Peter boma anachita lolandidwa, amene analanda janabwera ndi mabodza, amene alephera kuti endese nawo dziko lino kunama tisisafetereza lemene tunapefetereza ali pa 165,000 170,000 zimene Amalawi ambiri akulephera kufikira. APM akubwera na kuti yayi ndigwesa zinthu ziwiri ku mtundu wa Malawi, nditenge dziko lino
komanso ndikonze dziko lino kuti amalawi amve kukoma. Choncho mawa pamene pakupezeka msonkhano pano wa APM ndi mapresidenti ena ngati Afodi komanso NDP komanso RF akumana pano mawa pali gule wamkulu pamene sizinachitikenso mu mbiri ya dziko la Malawi. Mwina amalawi ayembekezere kuchokera pano pakatoto kuti ayembekezere mwina zipani zinanso apart from zipani zitatu mwazitchulazi kuti mwina zikhoza kuzapezeka naso malo ano kwamba kugwira ntchito limodzi ngati zipani zosusa block imodzi. Mosakayikira tikupira loti ngati sipakhala zopsinja zina mawa tikhalanso ndi odya zake alibe mlandu pompano akupezeka nawo mawa. Soiza kuti anthu anu akhulupirira azindika kuti tisazichedwese. Pastor Shumba osakamba za mmalowa amalawi akutionera amba khulupirira zimene mukunenazi ngati sana aone mwina azakudandaulani. How sure are you kuti mwina chipani mwatchulacho mwina chikhoza kupezeka nawo sopano? Ngati kuli activist amene amayankhula zona ku mtundu wa Malawi ndiye ndi Pastor Shumba. Motero kuti zimene ndimayankhula mostly zimachiperezera kutoko mawa anthu aona zodabwitsa kuti mawa pamene pakuyambika msonkhano waukulu pano odya zake alibe mulandu amenenso wayamba kale kuliphwasula boma limbuyomu apezeka pano pamawa mosakayikira. Simikizana Kwambiri ndikunenesa moona mtima Mulungu mwamba kwakumva zimene ndikuyankhula pano pasi. Ndithu olemekezeka. Kukhala mwina ndi utenga pamene tikupita kumapeto pakucheza kwathu utenga ukhoza kukhala wotani kwa Malawi amene akuonani padakali pano kuti awo ndi Pastor Shumba taawuzeni chakukhosi musapite ndi mawu. Nkhani ndionena kuti amalawi musachedwe nthawi yasala pang'ono tangosala ndi mawiki atatu okha kuti tiponye voti. Amalawi amene ali ndi masomphenya asankha kale kuti APM ndi amene akulamulira dziko lino. Choncho ndipempheni amene mwasalira ndi nkhawa kapena kusakhulupirira kuti bwerani tiyendere limodzi amene ati liwiro la mumchenga ndi kuyendera limodzi. Koma mukatikati ena atipuleni muzabwere kusadya nawo musala. Ine Pastor Shumba ndi nzangayi tasogola kale amayesa kuti onera bawo akuzoti ife tasogola kale koma tiwulera kuti sitikutseka khomoya ayese ali ndi ufulu obwera panopa tipate ngofika pa 60 pa 70 titseka khomoli ndiye muzalira mukumbukire nthawi imene chombo cha Nowa atalongeza zonse zofunika zonse atatseka chitseko ena amene amafuna kuti tilowe zinakanika kuti alowe ndiye papa khomo ndilotsegula ayese abwere alowe akangotseka pa 16 pano chafa kwadolo. Tathokoza kwambiri kumene kundiucheza kwathu ndi Pastor Shumba kuchokera pano pa Katoto Freedom Park pamene mikango itatu ikhale mawa ili pano. Mikangoyi ndi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, running mate Justice Dr. Jenny Ansa komanso second vice president Enoch Kamzinge Nchihana mwana wa simbi ya moto azakhala ali pano. Ndikulandireni Sister Mag kuno kuchokera kuno pa Katoto Freedom Park mwachenatu. Ndathokoza kwambiri. Kutenga wanji amalawi umene ayembekeze kuchokera pa simbi ya moto. Simbi ya moto alirede kusintha zinthu. Nchifukwa yake mwaona simbi ya moto sanalimbane ndi aja akunena kuti ifeyo amati uyu wakalamba ifeyo uyuyu akufuna maudindo awandi simbi ya moto nda chipani cha Afodi sakufuna maudindo akuyang'ana pomwe amalawi ali othodwa. Amalawi avutika kugula fertilizer modula. Amalawi akugona ndi njala. Amalawi akuva ululu pansi moto pamwamba moto ngati chigumu. Mbamene waona simbi ya moto kuti athire madzi kuti azizilise moto. Taona zulo chikhamu cha wanthu pa agenda komanso pa roundabout muno munzuzu kuzamulandira professor komanso Enoch Kamzinge Nchihana amene amafika mu mzinda uno. Why that cloud? Why Lily? Munthu amene amakhala ndi phokoso amati chinthu chomwe chilibe nzeru mmutu mwakemo chimakhala ndi phokoso. Munamona APM amalongolola salongolola nzeru anthu amamuona nzeru zace. Nchifukwa yake anthu anali ndi phokoso anthu amapanga phokoso ndi anthu aja osati iyeyo chifukwa takudziwa zonena kuti munthu uyu ndi akatundu ndi amene atatombole iyeyo osati iye yekha ndi simbi ya moto atilombolera limodzi. Nchifukwa yake phokoso maliona lija kwa jenda kukasungu ndipa usiku tipalanda about pana anthu ochuluka kuchira kudziwira tunena kuti Malawians are tired akufuna APM ndi Chihana ndi Jenny Ansa achite zotheka. Ndi 12% undecided voters. Utenga wanji mene mungapase undecided voter 12%. 12% my undecided voters aja ndikunena monenetsa kunena kuti yankhulatu ndi APM ndi DPP ndi Afodi. Chifukwa choti iwo ndi amene akuganizira Amalawi. Iwo ndi akatakwe pasachumazi. Chifukwa choti pa nthawi imeneyo tikudziwa zoti momwe timagula bread 700 tinani tukwana APM.
momwe timagwira fuel kandi 600 timatukwana APM kuma panopa amalawi aja tadziwa kunena kuti ma 12% aja ndikungowakumbutsa kunena kuti osagwira mphwayi mathematics ja ndi mbiri yakale ndizongoyankhula za anthu kulibe zimene zija tiyeni tikavote tikawina. Actually panopa ndimaona ngati ameka ngolumbirisa atipase kale forward ya masiku ifeti zangu abwezera kusogoloko. Kutenga kwa masupporters a Ford mawa Ford lipano auseni apasene utenga ndi kupereka wa masupporters a Ford makamaka chigawo cha kumpoto kunena kuti kuno kumpoto tena Ford tonse tikavotere APM. Tabwerani muzamvere mfundo za APM, tabwerani muzamvere fundo za Enoch Kamzinge ndi Chihana, fundo zochakuka zomwe zitasunthe moyo yanu, osati fundo zongokhala sugar coating, no, zote zisasunthe moyo yanu. Tokoza kwambiri. Ndakunyadirani. Sikomo ndi mmene tikuchitira kuno kuchokera pa Katoto Freedom Park. Tikuchezatu ndi alendo osiyanasiyana awa ndi macheza tifuna timve kuti anthu akonzeka motani, DPP akonzeka motani, Ford akonzeka motani, nanga Liberation Party yakonzeka motani, kweni Northern Region pano Katoto yakonzeka motani pamene mituta imene mikango imene iyi ikhale kufika pano pa Katoto Freedom Park. Ndakulandiraniso ndakulandirani chemwali tialandira semaliwa timve kuchokera kwa iwa bwera ndi chifupi timve kuti atibweresa utenga yamanja. Ndikulandireni muna pajamba ucheza kwathu muyangane uku muyangane muziyangana Amalawi matibweresa utenga utani koma pajamba ucheza kwathu timve kuchokera kwa inu. Dzina lanu muzipange introduce Amalawi akuziweni. Ine zina langa ndi Gloria Moyo Aufi ndi tunachokera ku Lilongwe. Yes. Ndiyeno pano pa Katoto mawa akulisi pakhala chimodzimodzi ndikutenga wanja amene muwapase Amalawi amene akukuonani padakali pano. Utenga wapasa Amalawi siwapatali ayi tonse zaka 5 zonse zitaona meta khala dziko likuyendera. Now if we want change aliyense akuyeneka kuti mawa abwere pano azamve mfundo za Professor Arthur Peter Mutharika mothandizana ndi Honorable Chihana kuti atikonzera zotani kuti dziko lathuli alisinthe kuti phula pa moto umene tilimo kuti tibwerere kunkaka ndi uchi kucha. Kuti Malawi ali pa moto? Inu mukudabwa chimwene tili pa mavuto adzaoneni. Akumakamba a MCP akuti dziko lili bwino ndipo tisasunthenso yayi boma ndilo mwiri tizilandira ma 500,000 tikabereka ana ena. Umene si ubwino? Ubwino wake uti? Ubwino wake uti anthu panopa tikuvutika kupezeka kuti mmamizi mmene akunena kuti anthu aziberekanamo kukanika kumwati kalekale olophala limene ana anasiya kuthira sugar kalekale amathira super deep nde akapezeka kuti azikabereka ana ena akapasa ndalama zimenezo akachokera kuti aliyense panopa anasegula maso ndipo angakhale mmamizi momwe ine ndi wa ku Central Region ine ndine wa ku Kamphata ku Central Region kukamphata wathu tikuchokerako anthu MCP sakuifuna anthu akufuna usogoleri wabwino wa Professor Arthur Peter Mutharika kuti abwerere tibwerere mene dziko lathu linalili padzana. Masiku angapo apitawa ndamverapo ndaonenapo speech ya a president achakwera akufotokoza kuti mukaberekana tizikupasani 50,000 kuti anthu nkumafunsa da tsopano 450,000 ili kuti ena nkumanena kuti mwana sanabade mwambera kale 450,000 kwacha analakwitsa kapena chingoma chake nchilichiti pamene nanga sipano aliyense akuziwa kuti iwo ndi akuba nchifukwa kupanga conclude kuti yachoka pa 500,000 yafika pa 50,000 450 yapita kuti. That's what everyone is saying kuti yeah izi ndizosamveka and it's not ndizosatheka so aliyesa akuziwa olo mwana kumutenga mwana kunena kuti tapanganizane nakuti yayi zimwe mukunena zonzosamveka so zimene zonzosamveka ndizosagwira. Population ya dziko lino ambiri ndi amayi inunso pokhalanso munthu amayi mwina amayi anzanu mungamemeze motani za ubwino ozavotera Blue Alliance imene. Amalawi tu pakhomo timasunga ndife azimayi azibambo it's very rare kuti aone kuti pakhomo pamachitika zotani as much as they help us pakhomo komano nze ifeyo ndamene tikumvana kuwawa kuona kuti pakhomo kandalama kaya makusira kandalama kuti upange budget kumapezeka kuti kumafinyika kumaoneka ngati kuti zinthu suku ulongosola pomwe chilichonse chakwera so nzimayi amene amasunga banja ndi nzimayi ndengati azimayi akufuna kuti mabanja athu apitirire kuyenda bwino ana athu tizipeze kuti tikulera bwino mmakomomo tikungoyeneka kuvotera Blue Alliance basi kuti zinthu zathu zilongosoke nanga tuli nzimayi oziwa kunena kuti ineyo ndine nzimayi ndinamva uwawa kubereka ana anga kumaona kuti ana ako akuvutika ufoti sikukwanilisa kupanga zinthu not because we are not working hard koma ifo chaonena kuti zinthu zikuvuta ugwira kantchito katereka ndrama kugula zinthu zochepa zosalongosoka ana kumapeza kuti kumavutika nawo na nzimayi amene amamva uwawa pobereka
akuyeneka azavote Blue Alliance pa 16 September. Tathokoza kwambiri kumeneko ndikucheza kwathu ndi nzika ino chokera kuti chigawo chapakati akuti onda apakati siluza kuti kuno akuzacheza akuzakhala kuno akuti apempha azimayi onse akuti nzimayi ndi amene amamva kuwawa nzimayi ndi amene amasamala khomo ndipo amemeza azimayi onse kuti akuti muzavotere Blue Alliance. Awo se maganizo anga koma maganizo a anthu amene ndikucheza nawo kuno. Ndikulandireni mayi wanga mwachenatu Honorable Martha Zomera Ngwira, ndikulandireni pano. Zikoma kwambiri. Kuchokera kwa Zomera Ngwira ndi utenga wanji kuchokera pano pakatoto umene muwapase amalawi pamene mikango itatu ikhale ikuponda malo ano mawa. Utenga umene nditakwapasira Malawi ndoti amene watulukira mkango muziwa ma social media munali nkhani yoti professor sangakwanise obwera professor kunali zambiri mbiri zoyankhula ndemene wangobwerera kuchoka ku Page House kubwera kuyenda aliyese auchita usangalala wina aliyese auchita kuonesa chidwi chake ndiponso wina aliyese sachita sotenga malole koma aliyese auchita ubwera yekha kusonyeza kuti ziko lino lufuna professor kuti ayimileso anthu amalawi achose mavuto amene tikukumana nawo panopa. Ndaunapo nabwerapo ndapo mtaunimu masiku angapo apitawa Nzuzu inali yabata nditu nopo senalili onse koma dzulo pamene professor angofika mu Nzuzu yasinthika siliso chimodzimodzi zita kuona ngati kuti mwina tili ziko lina limene kuli mahape okhaokha. Why professor afika ndi chani kuno? Kufika kwa kuno ku Nzuzu kungomuona professor anthu zimene ankhawa zimene anali nazo maganizo amene anali nawo atheratu chifukwa khumbo lawo lose lili pa Professor Peter Mutharika ndiye kungofika muno mu Nzuzu chifukwa chake Nzuzu yangogwedezeka pena pali pose kusonyeza kuti munthu amene afuna aphule amalawi watera ali muno mu Nzuzu ndipo ndikusimikizirana amalawi kuti mawa muzaona sonoka kuti zoonadi zimene tikunena pano zoti professor wabwera kuzaphula amalawi muona sonoka mawa zosachita so kunena koma nokha ndi maso anu muchita kuona kuti professor wabwera kuzaphula amalawi ziko lino. Zina zaona professor last time andafika pano pakatoto ground lina zaza to the capacity mawa tembekezere kuti ground ili siligumuka ndipo ndizoona mawa ground ino yakatoto poyamba paja kunali kochepa ifa tinakhala ngati tagawana ifa nthawi manager ena anali kwekwendeni iwo MCP ife tinali pano pakatoto koma mutati muone mene panagwedezekera pano zinali zosaneneka ndiye mawa kulibe msonkhano wina uliwonse mawa ndongoti tikumulandira professor kwauza amalawi kuti akavotere professor pa 16 September mawa mzachita kuona kuti ground inoyo pazachita usowa pokhala olopopanga parking magalimoto sitikudziwa kuti pazakhala motani zikoma kwambiri. Constituency Honorable Zomera Ngwira kuli bwanji constituency tembekezere tibwereranso ku parliament? Exactly. Ndipo olomutati mutume anthu akapange research na kunzimba hola DPP kutenga wina afune asafune koma mene ndikunenera pano kuti DPP ukatenga chifukwa mwana amene ndayima pano ndine mwana wa professor nde ziko la Malawi lufuna professor kusonyeza kuti even kunzimba hola professor ni mwana wake Martha Zomera Ngwira akutuluka 2025 pa 16 September ndipo mene izi zati 10 o'clock kuzakhala kuti mavoti atuluka kale kuti Martha Zomera Ngwira ndi professor Peter Mutharika kunzimba hola zonse zikuyenda bwinobwino. Asakakuvotereni chifukwa chokuti mwapasa ma 2000 kumene chifukwa zipani zina ngati MCP akupereka ma 2000 kumene kuku ndi ma t-shirt simukupanga zimene akupananiro ameke ifetu tikuyendera malamulo mene ananenera kuti tikamapereka zinthu amakhanga ndi ma handouts koma ifeyo tikuyendera mene anthu amatikondera ndiponso mutati mukumbukire bingo ananena mawa kuti ntchito za manjanga zandichitira umboni moti kunzimba hola ntchito za manjanga zundichitira umboni kuti anthu aukavota usatifonya kuti kupereka salu kapena fonya kuti chopereka ndalama ayi koma ukavota chifukwa cha ntchito zimene ndapanga constituency kwanga. Tathokoza kwambiri zabwino zonse Honorable Zomera Martha Ngwira ndi mmene tikuchezera kuno awa tikusiyana nawo ndi olemekezeka Martha Zomera Ngwira kuchokera ku mzimba hola mmene zilili kuno mwina pambeto pa program yathu kuno tikochezanso ndi mayi mmodzi amene ndi Vice Director of Women kuchokera ku chigawo chapakati amenewa ndi mayi Brenda Saidi tikhati kwalandira posakhalisa apa tayankhula kuno ndi anthu ambiri akusindika akuti ndi professor yekha Gazinga Chihana yekha ndi running mate Justice Dr. Jenny Ansa amene akuwombola ziko lino. Ndikulandireni mayi Brenda kuchokera ku chigawo chapakati mutiuze inu kuti ku chigawo chapakati azimayi akuti bwanji bwera ndi pafupi azimayi akuti bwanji chigawo chapakati okamba amakamba zokuti chigawo chapakati ndi cha Malawi Congress Party
kuli bwanji kuchipinda kwa Malawi Congress Party kudakali kuchipinda kwa Malawi Congress Party sikuchipinda kwa Malawi Congress Party yetu kuja kuchipinda kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Inu simunaone umboni dzana atafika kutanki, simunaone pananjiri, simunaone panchewu, mufunaso umboni wanji. Sikuchipinda kwa munthu kuja kuja kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndipo akuwina ulendo wina 80+. Ulendo umodzi osabwereza soka chiwiri uvota sitivota kawiri tivota kamodzi. My Brenda ino chigawo chapakati simnakatute matraki kuchokera ku Blantyre kuchokera Madalena kubesa patanki kuti anthu azaze chonchichi tafotokoza zali motano mndi pano. Sitinatute tuife matraki iya paja DPP is a system situta anthu ayi ndi maoko ini amene anabwera paja anthu oyenda ndi mapazi ukatula nkhawa kwa adadi kuti adadi pepani tinalakwitsa 2020 timati change koma tinakafuna mavuto ndife tili pano amakapepesa kwa Professor ati anthu aja panalibe lole inu munaona lole peme pacha sitituta lole tikantenga munthu kudowa ufikitsa kulilongwe for what DPP anthu amabwera okha chifukwa chipani chafuko anthu amachikonda chichwasa chinali m'malo mwake nthawi ya Professor kuchokera ku directorate ya amayi mwakonzanji maka pamene mikango ikhale kuponda malo ano ma mikango itatu Professor Arthur Peter Mutharika, Justice Dr. Jenny Ansa komanso Enoch Kanzinga Chihana Senga ya moto akhala kuponda malo ano mwakonzanji ku directorate ya amayi. Ife ku directorate ya amayi takonzeka choyamba tikuthokoza Professor Arthur Peter Mutharika anatisankhira mayi ku department kwathu tinalemekezeka kwambiri tikuti zikomwe kwambiri adadi mmatiganizira paja inu ndi champion wa he for she pamenepo sitichokapo msanga tidzikomwe kwambiri ndipo takonzeka azimayi alirede kuno kumpoto awali apo tikupanga ma training lero moti mawa panopa paya kamoto azimayi tidalembetsa mbiri ndipo voti tasunga tachitwa manga pasalu mawa pano muone zeni kuti kodi ku directorate kwati zimayi kuli choncho motsokozedwa ndi mkulu wathu ona abomere Tom na Vicha takonzeka ife ndipo tili ready kupereka support kwa Professor Arthur Peter Mutharika, Enoch Kamzingeni Chihana osayiwala rasta komanso abusa ambewe onsewo mawa aona azimayi awo tili pa ground pano ife tilipo pano simwationa tili pa ground pakatoto mukumanga sanja pano tikudikirira kuona kuti chilichonse chikhale in press kukubwera mkango wa dziko watuluka ndipo tinafunsa kunjago kuti kodi azimayi a MCP Professor atulukeso kapena ayi mwaleka mwano akuti ayi asatulukeso tagwa mpipi zinakwera atu ku 1000 over 3000 asalenda kwa MCP kuti Professor asatuluke asatulukeso taleka asalenda atu anthu even ku Malawi yonse yaona tu Malawi yonse yaona kuti ayi hands up munu wake filimu watani wabwera landlord Professor Arthur Peter Mutharika nda landlord awantu ndingodula ticheze ndi olemekezeka Dr. Ben Phiri amene afika ndiyankhule nawo ziwiri zitatu ndikufunaniso pambeto pakucheza kwathu kuno ndicheze ndi olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri pamene akufika tili kuno ndi pakatoto Freedom Park tikucheza ndi adindo osiyanasiyana komanso anthu osiyanasiyana nzika zakuno ndikulandireni olemekezeka tili pano pakatoto amalawi ayembekezezo tani mawa pamene mkango ukhale ukufika malo ano zimene zitaoneke kuno mawa sizinaoneke ponso vuto lomakanda mkango ukugona umaganiza ngati kuti mkango unasintha dzina Professor Arthur Peter Mutharika anali phe kunyanja nkumadziwa zimene akupanga koma olankhula kulubwalubwa anachuluka mkulu iwo atuluka panopa akukanika kuti achita chani aoneso mawa zimene zitachitike kuno zichitika zimene sizinachitikepo ikhala ngati 1994 pamene anthu amati referendum komanso kuti tisinthe kapena tisasinthe zimene zichitike mawa pano akukamba kuchokera kwa MCP akuti a Professor chonde mwatuluka kwakwana pitani mukakhale mwamvera Professor satulukaso unfortunately mphangala ikatuluka yatuluka kutuluka kwatuluka ukuku ndi chikwapu chimene chikwatulutsaso iwowo sakubwerera kutako kunyumba kwawo sapitanso mpaka akalowe ku State House mmene ateremu kupeja anachokako kuchoka ukuku kokapuma ndi nthawi imene atakalowe mu office State House kuyamba kusintha nkubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake nkuyamba kubwezeretsa ulemu umene amalawi amene okhala nawo nkuyamba kubwezeretsa umunthu komanso chimwemwe chimene amalawi anali nacho ndiye kutuluka APM uku sakubwereranso ku nyumba kwawo mpaka na ulendo umene ukathera ku State House
nditudi Malawi nkomafunsa kunjako kuti a DPP anali momwemo pano pafuna kuti abwererenso afuna akakonze pati kwenikweni. zinthu zingapo zimene tikuyenera kudziwa. Choyamba ndi chakuti ngati Malawi sitinachite define kuti kodi akati boma likuyenda bwino chiyendetsa boma bwino. We haven't defined good governance. We haven't defined what a good government constitutes. Tikuyenera tifike pomayika tsopano kunena kuti akati good government imayenera itere. I am so sure kunena kuti tikanakati nani ndi zimene zozo bwezi mwina titachita score 60%. Tinani ndi zolakwika tikuvomereza and zolakwika zimene zozo sizinali enough kupweteka Malawi ngati mene zilili pano. Tabwino tinaliko nchifukwa chake Malawi akunena kuti DPP ibwerere. Pamene zimene zili pano ndi 0 pa 10 ndi Malawi azindikira kuti bola kakang'ono kaja. Now chifukwa chani DPP despite that we are scoring 60% tafika level yokuti taphunzira ndi ziti zimene sizinali bwino. Anthu ankakamba za executive arrogance. Kunali kuyankhula kwina nthawi zina kumakhala ngati kuti Malawi sakuchita bwino zadzulo zimenezo koma taphunzira kuti ayi timayenera kukhala motere. Kunali ngani imene inkakambidwa imene inayamba ndi Malawi Congress Party 1989 ya quota system imene inadzati gwera anthu nkuikamba ngati ndifeyo koma ino mukudziwa 2019 March President Peter Mutharika anachotsa quota system kuti sizabweranso. Actually he indicated this is evil and it should never again come to Malawi and tinachotsa chimene chinabwera 1989 ndi Malawi Congress Party koma anthu anati paka ngati ndifeyo tikunena kuti sidzabwereranso tazindikira tipanga chani ife timadziwa bwino kubwezeretsa chuma. Dzina mwa izo is the physical discipline kunkhani ya maonongedwe a chuma cha boma. Ife president wathu sayenda mmene amayendera osewa. President wathu amakhala malo amodzi na amagwira ntchito nkumadziwa kuchita delegate osati kuyenda kuyenda kwa president kumaononga mabiliyoni. Mmene inu munaonera 67 billion imene inaperekedwa ku state residences. Zimene zija president akuti zachani kwa munthu mmodzi. So we need lean cabinet, we will need president okhala malo amodzi nkumakonza zinthu, we will need to close matapu ambiri so that we save ndalama zambiri za boma ncholinga kuti chuma chathu chikhale stable. Chikakhala stable tiyambe kuchikweza ndipo zonsezo zichitika nchifukwa chake wina aliyense amene amakonda Malawi, wina aliyense amene afunira Malawi ndi tsogolo lake zabwino akuyenera kuganizira kunena kuti ngati sitivota bwino apa 5 years zina trajectory imene latenga Malawi Congress Party dziko linolo lapitiratu ndipo ana athu sazaona zabwino. So ndimati ninene kunena kuti DPP taphunzira zochimwa zathu zolakwika zathu ma shortfalls athu komanso pa zimene timapanga takonzeka kuchitanso bwino nkulo dziko lino libwerere mmene linalili. Pambedo pakucheza kwathu pamene a professor akhale mawa kuchoka pano ma program ena ndi otani kusogoloko pamene tikusenda chifupi ndi pa 16 September. Apa mmene mkango watuluka ndithu. A president athu atuluka ndipo palibe chifukwa choti ife anyamatawo tikhalire malo amodzi. Tikupita ndipo ma activities akhala across the country kupanga zinthu zingapo. Choyamba kuachita reminder Malawi kumene tikuchokera. Kuachita reminder Malawi zimene Congress Party yachitira. Komanso kuatsimikizira Malawi ndi kuwalonjeza zatsogolo limene lilipo. Number 2 nkuwaphunzitsa civic education ya mmene titakavotere kutsogoloko. Komanso chomaliza kuatsimikizira kuti awa akuti adzaberawa. Awa akunena kuti kudzakhala violence. Awa akunena kuti adzachita suppress manambala awa. Akunama amene wawa. Malawi wakwiya, Malawi akatuluke, Malawi akavote kuti zonse ziyende bwino. Ndipo APM wakonzeka from day 1 kusintha zinthu. Any last word before we close this interview? I would like to encourage Malawians to really focus, look ahead 5 years from today and look back and project how they want a new Malawi to look like. 5 years have been 5 years of pain, shortage of forex, shortages of fuel, interest rates high, and so many problems that we can talk about. When you look and project the same, fast forward 5 years, you will find that Malawi will be a pain. Is that what we want? No. So can all Malawians think positively and decide to bring change for the sake of our children, for the sake of Malawi, and for the sake of everybody? That change is now. It's either now or never. And surely we cannot allow Malawi Congress Party for another 5 years. Otherwise, we'll have Malawians die like chickens, and that's not the aspirations of Malawians. Thank you so much, Honorable Dr. Ben Piri. I appreciate it. Thank you so much. Ndimene tikucherera kuno kuchokera mu mzinda wa Mzozo pano pa Katoto Freedom Park pamene
tikucheza ndi akuluakulu osiyanasiyana, alendo osiyanasiyana, nzika zosiyanasiyana za kuno ku Northern Region. Tacheza ndi pompano amene tikusiyana nawo ndi olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri amene atambasula mfundo zikuluzikulu zingapo, ndipo afotokoza kuti Malawi Congress Party sikuyenera ndipo sikuloledwa in whatever the way kuti apasidwenso 5 years ina. Kungotero ndikuti amalawi tidzapya tonse phiti. So sizoona ndipo si chinthu cholondola kuti amalawi tipye tonse phiti mdziko lathu lino la Malawi, chifukwa ndi Malawi yekha amene tili nayo. So kuti dziko lino lionongeke kamba ka anthu angapo adyera akuti sizolondola. Choncho tikuyenera tivote mwanzeru povotera His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso running mate Justice Dr. Jane Ansah pamodzi ndi Enoch Kazinge Chihana ngati second vice president. Amabalani mwaona kuno tacheza ndi akuluakulu osiyanasiyana, tacheza pasakhalisa ndi olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri, tachezanso ndi mkulu wachiwiri kwa mkulu wa amayi kuchokera chigawo chapakati, komanso nzika zina zakuno. Onse akuphera mphongo akuti ndi profesa yekha. Chifukwa chani profesa wafika pa mtengo wa 1 trillion kapena matrillion ambirimbiri? Profesa, why profesa? Pena paliponse kuti profesa, tifuna profesa. Why profesa? Why? Sizodabwisa andizanga usachite kuvutika ne mafunso. Timanena kuti ntchito zamanja zimamuchitira munthu umboni. Profesa anachita ntchito zazikulu ziko lino, kuyendesa chuma, kugwira kwacha, mitengo ya zinthu kukhazikika, infrastructure development, misewu yosiyanasiyana, zipatala. For the first time kuona president in mathematic democracy kumanga zipatala zitatu zikulu, chipatala cha Kuphalombe cha boma, chipatala cha Nkhatabe, komanso Cancer Center ku Lilongwe. Nzosowa kwambiri. Interchange misewu yambiri namanga Professor Arthur Peter Mutharika. Koma nkhani yakulu kweni mitengo ya zinthu mina anagwira chuma Professor Arthur Peter Mutharika. Ndizimene zikupangisa kuti anthu azikumbukira, anthu akubwera kwa ambu yawo. Professor Peter Mutharika ni mbuya athu Malawi munomo, anthu akubwera kwa ambu yawo. Analowerera, anakomedwa ndi achinyamata, anyamata ometa mbali ndochita zina zosakhala zabwino, azinotoko koma ambu athu aja ndi amene amatifuna zabwino, amene amakonda dziko lino. Mwina ndi ziti kweni zimene zimatakasa kwambiri mtima anthu akuno kumpoto, zimene anapanga His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ali pa mpando umene uja. Kuli zambiri zimene Professor Arthur Peter Mutharika anachita komanso makamaka chipani cha tipani chimene chinachita chigawo chinocho chakumpoto. Zambiri zimene tingaloze, zimene zina zambiri zimene analonjeza, chifukwa anthu ambiri amayang'ana malonjezo a Chakwera ndi chipani chawo cha MCP ananyusa chanapanga chani, ndi akumayika pa sikelo zimene analonjeza Professor Arthur Peter Mutharika ndikuachitira, ndikuyerekeza ndi zimene wapanga chapeza kuti Chakwera ali pa zero. Mutharika ananyusa zambiri zimene anachita kumpoto kunoko, zimene misewu yosiyanasiyana zimene zichitika, koma zitukoza maskulu, secondary school akumangida 250 ajawo ndi Professor Arthur Peter Mutharika kumpoto kunoko aliko. Misewu imene panopo tadusa muzuzu munomo yambiri anamanga ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kuyambira sowachi wanja uja, misewu yambiri imene yathala ili panopo muzuzu Professor Arthur Peter Mutharika. Misewu imene anapanga iye mabomo osasiyana kumpoto kunoko, pali zapo msewu wa Nzuzu Nkhatabe, Professor Arthur Peter Mutharika. Chipatala cha Nkhatabe kuyang'ana siko sazo tikatengotenga DPP ni jeno apo mwe papa pa Reserve Bank of Malawi ni manja chipani cha DPP amene ajawo. Miso imene timakamba pa Livingstone ya Njagwa road chana so forth, that is APM amene anabisa zanga pabwera National Organizing Secretary nipeleke olemu. Ndatokoza kwambiri. Ndichezenso pano ndi olemekezeka National Organizing Secretary Honorable Suleiman kuchokera pano pa Katoto Freedom Park. National Organizing Secretary Mawa Mikango ili pano. Mwakonzeranji kuchokera ku directorate yanu? Mawa Nkango oli pano. Nkango oli kumpoto, Nkango oli kunzuzu, Nkango wabwera achite manyazi a Congress amene amati APM satha kuyenda, APM akalamba, APM eizi. Mawa ndi apemphe achimwendo ngati muli ndi mpata tabwerani pakatoto, muzangoyima kunseuko, muzasuzumira pa window, muzaone Nkango kubangula pano. Atafika malo wano mwalandira mwathamangisa? Ayi ati alandira, and in fact sitingathamangise, ife ndi democracy tialandira, ticheza nawo, avaleso zawozo asavule zawozo, komano azaone meti machitira, azaone the new DPP imene uchitira. Komanso mwina kuzachitaso mwayi kusazikana nawo so anthu kunoko kuti ayi basi tinakugwirani ntchito pa 16 September tikusiyira APM,
ndi anyamata ake apitirize. Taunapo malipoti akukamba zokuti akupepesa IMCP kuti chonde a profesa atakuonani kakhalani pansi mumvera akakhala pansi a profesa. Ino ndi nthawi ya kampeni. Profesa mukuziwa kale sitikuyenera kupangira kampeni, sakuyeneranso kupanga iwo kampeni. Kampeni ya profesa anapanga kale ni ntchito za manja awo, komanso ifeyo timapanga zinthu zathu as DPP, sitipanga zinthu zoonera kuti chifukwa chokuti chakwera kuthamanga uku ndiye kuti iye ndi dolo ife tipangenso choncho. Iyayi, ife ndi chipani chachikulu kwambiri m'Malawi muno. Ngati pali oonera azikhala iwo azionera ife, osati ife tizionera mafana. Iyayi, ni mafana kwambiri ife. I was sitting down kumaganiza mawu amene anayankhula Professor Arthur Peter Mutharika. He said, I don't know, I quote, I don't know why God has kept me alive up to this far. Today, I have the answer. I've been thinking about that statement for some time, but I think God has kept APM alive this far in order to teach Malawians, to show us that we need to love our country first. We needed this experience yochosa munthu wabwinobwino, kumupangira zinyau, kumuda munthu, yeti munthu amene anayika dziko lino pa mtima. Mulungu anafuna tionese, and God has kept APM alive this far to save Malawi now. His mission now is to save Malawi. And we should thank God for keeping APM this far. And we wish him a very long life. He needs to save this country. So mkango mawa ukafika pano, kuchokera pano mawa mkango meneu ukhala ukulowera madera ati? Programu siti nganene pano. Mukuziwa nthawi ino ndi ya kampeni. Kumene kutayitaneko APM alowera kuti. Koma ndi chikhumbo chathu kuti kumene angakwanisa apite, kumene sakwanisa ndi malingana ndi nyengo nthawi ife tipita kukapereka message ya chilimbikiso, komanso message yochokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti nthawi yakwana Malawi tipulumutse dziko lathu. Mungoganiza inu mene zilili zinthu panopa, tikampaseso chakwera 5 years. Tikuziganizira banja Malawi, tikuzikonda. That's number 1, tikuzikonda. Mapero ake soya uyo ali pa 1.5 tizagula 10,000 packet. Iyi sanateso 2 years. Chifukwa alibe clue iliyonse, alibe nzeru zilizonse. You know, APM is connected, well connected internationally. And you saw my statement at World Bank. Munamva my statement at European Union, IMF, kuti ife tikupita tizabwera mukazasintha mtsogoleri. That should tell you kuti akufuna ndani. Mina pampeto pakucheza kwathu organizing secretary takuona nisema kukhala pansi. You've been up and down kuchokera nthawi mwina mwezi watha kuyenda limodzi ndi a running mate. Mukulimbikira kwambiri chonchi olemekezeka Suleiman. Why are you concerned ndi mwina dziko lino mmene lilili kapena you are doing it for the person gains? Simple. Ndikugwira ntchito imene ma delegates anandituma ku convention ngati national organizing secretary. Ndikumaonanso kuti pena pake mwina ndikuchepera, ndikufuna nitapanga more than this. That's what I have, because I know kuti this is how we are going to save the country. Sindikupangira mpando, andi ndinene pano sindikuchita expect mpando wina uliwonse, mwinanso ndikhoza kuzaka naso mpando, koma ndikufuna kuti tichite save dziko lathu, because ndakhalamo mbomamo, ndaona zimene zikuchitika. Tikazisekerera, tikazisiya, ndikuziwa kuti dziko lathu lithera pompa. Koma ndikuziwanso kuti amene angachose ifeyo mavuto awawa ndi leadership ya DPP. That's why ineyo ndikulolera kuti ndizagona pa 17. Sindigona manopa, ndizagona pa 17 pamene nzakhala osangalala kuti Ambuye mwayankha mapemphero anga, dziko lino tilipule pa moto. Tatokoza kwambiri, tifuna nzabwino zonse olemekezeka Suleiman. Ndi mmene tikuchitira kuno, kucheza ndi adindo osiyanasiyana, kucheza ndi atsogoleri osiyanasiyana. Pampeto pakucheza kwathu tichezenso ndi a treasure general olemekezeka bwana Edgar Tembo kuchokera kuno kumsumba wa Mzuzu kuno
mwamulandira bwanji Profesa Msumba Mzuzu? Profesa Arthur Peter Mutharika alandiridwa ndi manja 4 iya yawiri kuchepa awiri akuchepa talandira ndi manja 4 ngati munalipo dzulo mene amafika profesa munaona chinandindi cha anthu chimene chinali pa Shoprite zoti sizidachitikepo iyayi ndiye mauza bwanawo kuti iyayi sanachedwe nthawi imene akafikira ija chifukwa olo akanafika kaya 10 koloko ya usiku kapena 12 koloko midnight kapena mbanda kucha akanapezabe anthu ndi chilako chimene anthu kuno kumpoto ali nacho cha Profesa Arthur Peter Mutharika. Mwina mutatimemezera amalawi amene akwenikweni akuno kumpoto amene mwina sakudziwa kuti mkango mawa ukhala uli pano komano akutionera zimene zilimu mwina apasane uthenga mwapasa uthenga wanji? Ambuye sipa kusowa kumemeza iyayi chifukwa Malawi kuno kumpoto amadikira kuti Profesa afika liti ndiye mene wafikira ambapo nkhani ili posepose ndipo anthu akonzeka kuti mawa onse akubwera pano pakatoto ndipo pazadzaza pano sizochita kumemeza iyayi sitikumemeza anthu iyayi koma anthu akumatifunsa kumatiimbira mafoni iwo anthu kuti bwanji kuti bwanawo mawa satafuta abwera mawa kuti chani chochitika tufuna tibwere ndi zimene zikuchitikatu mafoni sakusiya iyayi tatokoza kwambiri athoeza jeno ndi mmene tikuchezera kuno ndi akuluakulu osiyanasiyana achipani komanso nzika zakuno kumpoto. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.